Убаастабыллаах Горнай улууһун библиотекардарын үлэһиттэригэр бу Бүтүн Россиятааҕы библиотечнай система үлэһиттэрин күнүнэн итиитин-истиҥник мин эһиэхэ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Баҕарабын эһиги утумнаах үлэҕитигэр бу духовность сүрүн сүнньүн төрүччүнү бэйэҕитигэр ылынан дьиҥнээхтик системаны үлэҕэ киирэн эрэргитигэр улаханнык өссө төгүл эмиэ махтанабын. Баҕарабын эһиэхэ инникитин бу төрүччүнү оҥоруу дьиҥ-чахчы бу саха норуота бэйэтин саха дэтэр дьиҥнээх үлэни күүстээхтик ылсынан системаҕа киллэриигитигэр улахан ситиһиилэри, инникитин өссө төгүл элбэх улахан тэрээһиннэри ыытан, дьоҥҥутун көҕүлээн бары биир тэҥҥэ биир киһи курдук дьэ бу үлэни салҕаан ыыттаргыт диэн баҕа санаалаахпын. Маны таһынан эһиэхэ мин биир эҕэрдэбин өссө тиэрдэбин. Эһиги бу бэйэҕит дьиҥнээх чиҥ-чахчы бэйэҕит инициативаҕытынан бу үлэни ылаҥҥыт сүрдээх улахан сүҥкү ыарахан үлэни инникитин кэлэр кэмҥэ кэскил оҕолорбутугар дьэ бу үлэни оҥороҥҥут, бу өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан дьиҥнээхтик дьарыктаммыт дьарыктарын норуот таһымыгар научнай таһымҥа таһааран улахан сүҥкэҥ кылааты бэйэҕит норуоккут иннигэр киллэриэххит диэн. Ону таһынан мин эһиги нөҥүө тиэрдэбин бу орто сурт, күөрэлээх, маҕарас баһылыктары эһиги инициативаҕытын өйөөн, бу институкка дуогабар ис хоһоонугар илии баттаһыыны дьиҥнээхтик тиһигэр тэйдибиттэригэр уонна эһигини өйүүллэрин иннигэр эмиэ махталбын тиэрдэбин. Ити курдук улуус администрациятыгар киин библиотека салалтатыгар эһиги дьиҥнэхчи бэйэҕит бу инициативанан бу улахан үлэни саҕалааҥҥыт норуот таһымыгар, региоҥҥа даҕаны, Россия да таһымыгар тиэрдиэххит диэн онно улахан эмиэ кылааккытын киллэриэххит диэн баҕа санаалаахпын. Баҕарабын эһиэхэ бу билиҥҥи ыарахан кэмҥэ, бу ыарыы тыҥаан турар кэмигэр дьиэ кэргэттэргит барылара доруобай буолан, бу ыарыы эһиэхэ сыстыбатын диэн, үлэҕит ситиһиилээх буоллун, инникигит кэскиллээх буоллун. Үтүөнү баҕара хааллым Көстөкүүн Аргунов төрүччү института.